Hey guys, welcome back to my channel nama aku Priscilla. Jadi lama nak ngaga intro tu. Welcome to you guys yang baru datang ba dalam channel tu. Selamat datang kita and yeah, I've been doing video for a long time already. Rasa janggal lah walaupun baru 2 bulan nak post video. It's been a long time aku nak post video and by today, this is my first time posting untuk bulan tu. And I know I know, I know. I press. Mayuh content nama ha dengan content tu nama ha movie review. Sedangkan di pun niche dengan agak comedy, dengan agak prank, dengan vlog semua. Why suddenly I do movie review right? Okay, stop right there, stop right there. Sebelum kita judge ku nama-nama ataupun try to play ngau keluar setiap video tu kita pedak ba atasnya aku bisi post kepada I post random type of video. So yeah, in this today video, yesterday I did ask you guys ba aku empu Instagram account ku nanya nama kita empu pendapat nama kita ka aku gaga untuk aku empu sebab aku lama. Jadi aku minta pendapat kita nama kita ka aku gaga untuk kembali dalam YouTube baru. I've been thinking about it guys. Paling banyak request adalah ngagak vlog, ngagak prank, bisa ngasuh ngagak sketch comedy and I know there is kind of content yang aku ngagak before. Some of it I think aku nakkan ulih gagak baru macam pranks. I don't think I can do pranks anymore. I'm really sorry sebab nyak lah paling high requested from you guys. And also bisi yang request ku untuk ngagak vlog. Vlog okay, I can do vlog but aku akan ngagak dalam pada masa yang akan datang. And this is why I make this video because aku fikir macam nama nanti aku ngagak video nama yang patut in return untuk kita. Apa yang kita dapat dari video video aku tu lagi. Aku madahnya yang aku fikir-fikir so last night aku medak movie and this two movie yang I watch yang aku akan padahkan kita tu lagi. Dua movie tu aku dah medak and I think like aku rasa macam dua-dua movie-nya best pada aku. So why not aku share ke kita sebab Datuk pun zaman Datuk pun kebanyakan kita duduk berumah aja and most of you guys watch movie, most of you guys just Netflix and chill, right? Why not aku share these two movie to you guys and what my opinion lagi pun dua movie itu adalah movie yang terbaru dia tu buat Netflix. So dua movie yang aku padah tu adalah yang pertama adalah seperti yang kita pedak bertajuk dia Red Notice. Okay, Red Notice tu lakonan tiga ikut Hollywood star which is as you guys know Dwayne Johnson aka The Rock, Ryan Reynolds, cak ke kita kalau ada Deadpool ataupun Fast and Furious, ha, ya bisik dalam watak-watak dalam ceritanya which is he is really comedian guys. Also one girl Gal Gadot. So Gal Gadot nanti kita nemu she is a Wonder Woman in Justice League. Movie tu mengisahkan tentang FBI, okay, tentang FBI kan nangkap dua ikut pencuri bersiri yang memang pencuri yang tahap pencuri yang memang profesional lah empu pencuri. Kan nangkap dua ikut tu sebab but these two person, these two thief ataupun dua ikut pencuri tu, dua ya kan ambil tiga itik telur, telur lah eggs nak. Tiga itik telur tapi telur emas, okay? Eggs Cleopatra. So mission dua ikut tu, thief tu tadi, pencuri tu kan ambil bendanya dari setiap-tiap negara. Ya, bak setiap negara telur yang tadi. And this FBI kan nangkap dua ya. But at the end of the story, aku nak pandai kat review secara detail semua because aku takut lagi aku pun akan spoil movie-nya. So, baru dia bisa aku akan provide kita trailers untuk the first movie and the second movie untuk pedak kita pun medak trailers ya. Kini jalan pendek ya ataupun cerita pendek ya. Basically cerita tu genre ya adalah action comedy lah. Kita bisa medak The Rock ngau Ryan Reynolds tu memang matching bagi aku. Dua yang pu jokes, dua yang pu. It's all really really nice to watch. So it's a nice movie to watch. And if you guys nanya aku adakah movie tu selamat dipedak bersama family? Yes. Is it safe to watch for those yang baru 18 plus? Yes, it is safe to watch. Just city scene je lah tapi scene nya nantunya lah ya biasalah orang putih yang pun cerita kan. So faham-faham lah just kissingnya memang biasa lah bak sidak ya. And that's all. Nadai nadai scenes yang bukai-bukai ya. No, you know what I mean? Okay, by the way, rating ku untuk filem yang tadi aku lupa kemana rating ku. Rating ku untuk filem Red Notice adalah 8.9 out of 10. So why? Because this movie ya sebab ya Netflix info movies ya okay masuk ku kai yang yang big big nya yang agak masuk ku. You guys get what I mean. The CGI is kinda nampak nampak sangat yang untuk CGI movie tu mengena mayu CGI bukannya. CGI-nya maksudnya yang belakangnya yang nampak macam muka real lah. Macam kita boleh medak, kita medak bukannya aja nanti kita yang selalu medak movie kita mesti nemu oh tu ukai real, tu just CGI je macamnya ngena komputer je. Lakonan Gal Gadot dalam tu I don't know because aku biasa medak yang sebagai Wonder Woman. So, bila ia berlakon dalam tu I think I kinda a bit awkward medak lakonan ni. I don't know why but mungkin bak aku je lah, mungkin bak kita ndak, mungkin bak kita eh, nada apa-apa okey je lakonan ni semua. And also yang pu plot twist hanya pun kita perlu medak lah. Kena yang pu plot twist sebab ending-ending ke habis cerita yang Memang bisi plot twist. Memang enda seperti yang dijangkakan. For the next movie is Love Heart. So Love Heart tu adalah genre iya adalah komi romantic comedy okay. Bagi kita yang minat romantic comedy filem tu macam ngam untuk kita. And tu adalah lakonan sorry aku terpaksa meda sebab aku enda entu ngelala sida iya okay. Lakonan Nina Dobrev, Darren Barnett and Jimmy O Yang. Okay O Yang or O Yang I don't know. It's Y A N G so Ah cerita siti tu pada mula yang aku meda ya sebenarnya aku enda entu into this kind of uh, romantic comedy. I'm not into that type of movie but aku just click because ya adalah terbaru so aku meda ga aku cuba meda okay aku cuba fahami cerita tu and it catch me in the intro. Okay, movie nya macam menyebabkan aku terus-terus ke meda uh, nama nyadi nama nyadi nama nyadi. Cerita tu mengisahkan tentang siku induk tu ia bekerja untuk aplikasi dating apps. Nyadi enti kita kala ngena dating apps baka Ome Ome baka Ome kan nama semua nya. Ah, tapi aku enda kala ngena lah. I, I never use any dating apps. Induk tu tadi ia begawa untuk siti company which is dating app. So, yang pu bos ngasuh ia ngaga artikel setiap kali ia betemu enggau nini lelaki and apalah jalai cerita iya enggau laki nya. Nya yang ia perlu gaga artikel nya tadi. And then got this one day ia tetemu siku laki dalam iya empu dating apps nya. So laki tu exactly apa yang iya ka. He's handsome, he's got hobi yang iya minat and the guy know what the girl love and something like that lah. Sampailah indu tu tadi sangat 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 ka ga laki tu tadi. Sampailah indu tu tadi memutuskan okay I will go meet this guy. Sampai indu tu sanggup fly all the way over to LA ka betemu enggau laki tu. But end up sebenarnya laki yang ngaka nya ukailah laki yang sama dalam gambar nya tadi which is laki yang dalam gambar nya sebenarnya laki yang dalam gambar nya wujud tapi laki nya ukai laki nya yang chat dia laki bukai okay. I don't know if I spoil the cerita already or not but eh aku rasa beda spoil ko kita empu meda empu laban cerita iya bit elaborate dia panjai agi tu aku just manda manda ke aja. And finally laban indu nya udah datai dia kita tadi ka penda iya rasa besalah but indu tu ngai ke laki yang real nya tadi sebab iya enda sama dalam gambar deh so iya bula agi indu nya tadi so indu tu pedih ati ga laki tu ba laki tu madah aku ulih nulung dik ngagai laki yang betul-betul empu gambar nya so jalai cerita iya mengisahkan yang laki tu nulung indu tu tadi ngulih ke laki yang sebenar nya yang dalam gambar nya but end up you know aku rasa kita ulih predict jalai cerita iya end up aku enda nemu lah aku tu aku dah ngiku spoil dah so I think if you guys wanna watch the trailer aku provide baru-baru seperti yang aku padah awal video tadi aku bisi provide ba baruh dia trailer untuk Love Heart and for me rating for this movie is 9 out of 10 mesti kita macam terkejut nak eh Presley nak layan video yang macam tu tapi tiba-tiba kat rate video tu 9 lebih mana hari red notice tadi because you know why because it's really make me kena rasa macam happy it's make me the vibe you know and by the way the video tu ya vibe vibing pasal Christmas walaupun benda Christmas lagi tapi video tu ya vibing Christmas vibe and it got all the comedy really really dari start awal video sampai akhir video I really get the joke for those you guys yang faham you know and again kita nanya aku is this movie safe to watch orang baru 18 ke baruh okay kah selamat mendapat video tu yes there just one one scene lah maybe one scene two scene yang biasa as I said again is movie orang putih so the kissing partnya memang nak tinggal lah tapi all entire movie is clean okay trust me you safe to watch the movie it's really enjoyed I hope you guys go watch it okay guys so nangkanya aja lah review ataupun nangkanya aja okay re kalau pada ke review boleh lah tapi aku nak pandai mak review elaborate yang lebih panjai aku kan kita empu medak so kita akan curious aku just madah kita pick pick ataupun kita aku just madah kita nama jalan cerita ya so yang lainnya kita empu akan medak and yeah I think sampai tu aja video aku guys and what do you guys think of this kind of type of video yang aku agak nanti kita suka nanti kita dah nemu movie-movie yang tadi kita leave kan komen kita apa pendapat kita so orang bukai yang medak tu pun boleh scroll komen macam oh nama pendapat orang bukai pasal movie tu is it best is it good ataupun kita bisi movie recommendation yang bukai yang kita kak ku review yang kita kak ku medak nanti oleh yang baru lah yang yang terbaru dia tu nang ngira lah about Netflix bad ini you know if you guys want me to look at it and that's all for today guys and I hope you guys enjoy I'll meet you guys again soon and see you guys in the next video bye bye.